Ghoer gaq lafkhoer maernmr yawqghaq navluf nuisar of luf. Hae iqnan jirni aqduimaf tsawrhaqzaq teu aqkar karzir shiqbuir lanma-anr ir nga laq laer, mq khoertav jawr nga laq laer aer garkawv, nymr mirsar nae yawdov dov laer yasiq nya nga laer Miqyaer dawqkawq lafkhoer boftaq le. Garkawv teugar tafler nae, shiqbuir lanma ir deuq aqjox ghae deuq nga laer uqter ja sawr haw-eu ma. Zanrdawq maeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq laer aer-eu nga. Aqyawfmaf deuq aqsur ghaq nga laer aer-eu nar, zanrsanrkhof lafkhoer nae maeqluf tsovluf-eu deuq, saqlaq geufluf-eu deuq, zanr dzoeqluf-eu deuq, zanr aqyuif aqtsu deuq nga lawr-euq. Aqyuif aqtsu teudeuq shiqbuir lanma-anr ya ir nga laer aertaq-euq nga. Aqyawfmaf maqbyan laf maqbyav laf laer maqnya nga laq laer aer-eu nar, aqyawfmaf lafkhoer nae tiqdeuq nar, Miqyaer dawqkawq teu maqhaw ni naqli ngaq laf gui nya jeq. Aqyawfmaf jir guiqlanq shar jawr shar nga. Jawrnan tiqjawr maqcaevler ni uqduq tanqnymr dav-ir jeq. Jardzaq sheuqsheuq-anr guiqlanq shar-eu ma jeq. Aqcawq-anr jir ni maqkhav dzaq jeq. Tserbymr tiqbymr jir mr-eu ma jeq. Aqcawq miqzaq-anr jir ni maqbanq jeq. Tsawrhaqzaq nae khawf nar tiqjeq aerha maqjav nae, tiqjeq yawbanq yur maqjav, tiqjeq iqbax pov maqjav, maqpov mawrnya. Tawvlawr ghae deuq nar, aqyawfmaf zanrdawq maeq-eu laer aer-eu teu, zanrdawq laer aer-eu nar, ngamaf zanr caw tae nar heulof ya mr byan-eu, ngamaf zanr bae haeqlawr jav-eu, ngamaf zanr bae haeqlawr ya narhaq-eu, ngamaf zanr mirtsaq khoertav nae har muiq-eu, ngamaf zanr teu mirtsaq khoertav nae har myaq-eu, ngamaf zanr lafkhoer haeq yawmuiq yawshawr myav ghaq jawr-eu, yawmuiq yawshawr deuq haeqlawr aertaq-euq, arhuba poeq bawr deuq haeqlawr jav-eu, aqyawfmaf-euq zanr-euq garkawv nae taef dawv anr taq-eu mirnae, zanr-euq garkawv taef dawv ur taq-awr nae, zanr-euq garkawv taef dovle-eu mirnae, kakhof jeq laer aer-eu mq khoertav davler garkawv maqanr nga le. Kakhof jeq nar aqsur ghaq nga nae, Yeqsur Miqyaer teu kakhof ghaq laer oe-euq beu. Yeqsur Miqyaer garkawv tiqjawr maqja nae, kakhof jeq garkawv tiqjawr maqja nae, zanr-euq garkawv taef laqkhaq caer caer, zanr-euq garkawv taef nuikhanr shir shaer, zanr-euq taef noeqtmq taq-awr nae, khanqsaer jaev jaev, tawvlawr jawr-eu deuq-anr bae aer-eu nga. Ngar-aq kakhof ghaq ma de laer Yeqsur aqyawfmaf jawrgar oe ngae, aqyawfmaf aqjox aer nga le Yeqsur bae, Yorsaev hawr Maqliryaq nawqma nawqda mae lawr laer, nawq-eu aqnyir deuq jir haeq ngamaf nae tiqkawv lawr jawr-eu ma lawr laer, maqhageuf coer-a Yeqsur bae. Teumirnae Yeqsur teu aqyawfmaf-anr jov aernaeq nga laer aer-eu nar, Maqtaeq yawhuiq 23 yawnyir 33 bae, arlawr yawhaiq-euq zaqdeuq-or laer kur-a. Arlawr yawhaiq-euq laer aer-eu nar, arlawr teumawr bae Saqdaq urler nae Erghaf-anr mawrjur jur nae, Erghaf arlawr teumawr-euq dawq narhaq-euq beu. Heugar nae iqbax laer pyeuflar-euq beu. Iqnan tawvlawr durni, Saqdaq teumawr aqsur-anr mawrjur jur luf nga laer aer nar, aqyawf dawq narhaq-eu deuq, aqyawf baeqnan caw tae-eu deuq, aqyawf-euq zaqdeuq, aqyawf aer gar geuf-eu deuq, Saqdaq teumawr aqgar nae dovle nga. Arhuba ghaq Miqyaer nae baebae bae-euq ghaq mae, yawmuiq yawshawr mae, Miqyaer-euq ghaqkhaer lafkhoer anr mae. Teugar nae aqyawf-aq, ngar Miqyaer lawr janr ma, Miqyaer lawr nya ma, Miqyaer lawr jawrduq yur nya ma, ngar baoq jav ma, haeq ngar yawqjeq nan bae nya ma laer, janr nya ma laer, haeq tawvlawr-aer ngar heu baqdanae Saqdaq laer bipyeuf-ir nae mirtsaq khoertav uvlanr luf-eu nga lawr nymr. Teumirnae arlawr yawhaiq zaqdeuq-or laer aer-eu nar, zanrdawq maeq-eu deuq-anr bae aer-eu, zanrsanrkhof-anr hawpyav luf-eu aqyuif aqtsu deuq-anr bae aer-eu, aqyawfmaf teunavni muiq-eu teunavni nya-eu Saqdaq-anr zaq laer kur-eu nar, aqyawf baeqnan caw tae deuq ngar jeq lawr nae, aqyawfmaf lawr muiq ma laq, aqyawfmaf lof-aer mrbyan nya ma laq, aqyawfmaf lawr nya ma laq. Yoeq yoeq-aer aqgar ya ir nga lawr. Arlawr yawhaiq zaqdeuq-or, yarkhaq dar ngae nan shiqbuir lanma nae nawmaf aqjox yabuq ir-eu, shiqbuir lanma nae nawmaf maqya buq-ir-a jeq, shiqbuir lanma teu nawmaf ya ir jawrduq mae laer sharnoeq haw. Zanrdawq maeq-eu deuq taef pyeufle laf laer, zanr-eu baeqnan caw tae-eu taef pyeufle laf laer, teudeuq-aq dawqtawvluf maeq-eu deuq, tsov-eu deuq bae haw nae, zanr-eu garkawv taef caw tae-eu deuq, heudeuq tiqkawv lawr ya ir-eu beu aqgar nga, shiqbuir lanma nae maqbuq-ir-a jeq nawmaf gharduq-aq laer aer-eu nga. Teumirnae khanqsaer jaev-eu teu, ngamaf zanr lafkhoer haeqlawr-aer ya ngaeq-a, heulof ya tmr-a, haeqlawr ya aer-a, haeq tawvlawr ghae deuq nae taef maeq maeq jawr-eu deuq, tawvlawr maeq tawvlawr aer-eu nar caw tae deuq jir tawvlawr ir mr-eu taef beu. Teumirnae teu-aq shiqbuir lanma ir deuq nar-iq kakhof deuq, mq khoertav davler deuq-anr mae aqjox kakhof taq nga laer aer-eu nar-aq, Yeqsur Miqyaer teu mirtsaq khoertav jawr ngae, kuirlaf 12 ghaq sheuq-eu nae can, aqyawf kuirlaf 12 ghaq-anr bae, aqyawf ghaqkhaer 12 ghaq-anr bae aqjox aer-eu nga laer aer-eu nar, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 1 nae 3 bae haw ma. Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq zanq laer aer-aq, taqnoeq shaq taqnoeq zanq laer aer-eu nar-aq, aqyawf-aq nuisar of jeq bifnya-eu ghaq ma, nuisar of jeq bifkuf-eu ghaq ma laer, aqyawf-aq kakhof ghaq ma laer, hawlawr kamq luf jeq pyeuf-eu nga. Aqduimaf tiq ghaq ghaq-anr bae ghaq bif-eu laer aer-eu nar, hae ngar bifnaeq ma, nawr taqpar noeqshaq laer aer-eu nar, bifnya-eu mirnae, bifmawf-eu bifpeuq-eu mirnae aer-eu beu. Yeqsur jir nae aqyawf bifnaeq ma laer nuisar of jeq bifnaeq ma taqnoeq shaq. Noeqshaq noeqzanq jeq maqjav laer ghaq bifluf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-anr kawf jan, ngaq-anr kawf jan laer aer nga. Miqyaer-anr kawf jan laer aer-eu nar, Miqyaer teughaq aqsurghaq nga, uqmawr mir bae-eu ghaq, daefluf Miqyaer teughaq, aqyawf-anr bae uqduq tanqluf aqsurghaq lar nae lawr, zanrdawq maeq-eu deuq, zanr aqyuif-eu tsu deuq, Miqyaer heughaq-anr bae uqduq tanqluf mae, Miqyaer teughaq-anr bae jurluf mae. Tawvlawr khawf ni aqyawfmaf yaer ir jawrduq aqgar laer shiqbuir lanma-anr bae pyeuf nga. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, ngaq-anr kawf jan laer Yeqsur aqyawf yawf aerluf nga. Yeqsur bae aqyawf ngaq-anr kawf jan laer aer teu, Yeqsur bae jan laer aer nga teu. Yeqsur aqyawf aer ngaq-anr kawf jan laer aer-eu teu. Teumirnae Yeqsur maqjan coer maqhageuf coer-a. Yeqsur maqhageuf coer-eu mirnae aqgar ya ir nga lawr, shiqbuir lanma ya ir-eu. Aermawf nar-aq, yawqha-euq yawtsaq yawdawr nae, yawqha yawmuiq jeq nae, yawqha-euq yawnya jeq nae, yawqha pyurshuir myawqganq nae mq khoertav maqdav lar nya laer Miqyaer siqnya laer. Aqjeq mirnae nar jaqmyawf myawfluf taef jeq tawvlawr ghae deuq-aq, tsawrhaq yawtsaq yawdawr laer tiq ghaq maqjawr-a laer Miqyaer lafkhoer dawqkawq lafkhoer bofanr taq-euq beu. Hawr mirnae Yeqsur teu yawtsaq yawdawr yawmuiq ghaq iqbax maqanr ghaq beu. Aqyawf nae bi kakhof le laer bi oe ngae, Yeqsur maqhageuf nya lawr. Yeqsur bae maqhageuf-a lawr. Heumirnae aqyawfmaf ya ir jawrduq shiqbuir lanma laer aer-eu teu, Yeqsur maqya ni shir-euq aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer jir ni armyavni jawr nga. Aqcawq tsawrjeuq lafkhoer ni jir ni jawr taef-a. Taeq teu deuq dawqtawvluf Yeqsur-anr maqya-euq, Yeqsur-anr maqhageuf-eu deuq-aq, maqjan-eu deuq-aq, mq khoertav maqya davler nga laer aerluf jeq pyeuf-a. Heumirnae iqnan nawr maeqmaeq jawrle laer, zanr-eu garkawv taef, laqkhaq caer caer khanqsaer jaev jaev maeqmaeq jawrle nar, naq-awr taqpar maeq-awr, nawq-eu baqdanae nawq-eu maeqnan armyavni yoeq yoeq-aer siqbuir lanma ya ir nga. Nawr caw tae luf ghaq pyeufle laer nar khawf ni taqpar caw tae. Nawq-eu zaqdeuq, nawq-eu oeqpaq oeqma deuq, nawq-eu maeqnan caw tae lef ngar siqbuir lanma. Yeqsur garkawv taef maeq-awq. Yeqsur maeqnan taef caw tae-awq. Caw tae deuq jir ni yawqha yawtsaq yawdawr nae mq khoertav ledav laejae-eu, mrmuiq nya ma laer laejae luf-eu deuq, zanrdawq maeq-eu deuq teunav nar muiq khawf ni maqle dav nya nga laer aer-eu nar, caw tae deuq ngar jeq arnavni aqjox par le dav nya lawr. Heumirnae zanrsanrkhof teu-aq Miqyaer nae bae lef maqnga laer, zanrsanrkhof teu-aq tsawrhaq-anr uvlanr laer tsawrhaq nae baedov taq laer. Yeqsur aer nga, ngaq lafkhoer parlar-awq de laer, ngaq lafkhoer parlar-awq aernar, ngaq-anr bae kakhof ghaq laer janlar-awq, ngaq-anr bae kakhof ghaq laer hageuf-awq laer aqyawf aer ngae, parlar-awq laer aer-eu teu-aq, guqdawq yaqlanr nae paqliqsmr par-ir de laer, aqkaq lawrcif-ir nae aqjeq laer paershuir yaqlanr par-ir de laer tawr aer maqnga. Teugar par-aq teu-aq zanrsanrkhof lafkhoer povlav parlar jawr taef beu. Aqyawf aerluf teu-aq aqyawf lafkhoer parlar-awq laer aer-eu teu-aq, ngaq-anr bae hageuf-awq laer, ngar kakhof ghaq ma de laer, ngaq-anr bae jan-awq laer tawvlawr aerluf jeq pyeuf-a. Teumirnae Yeqsur Miqyaer maqya-eu deuq ghaq tiq ghaq mq khoertav maqle dav nya garkawv mawrlar la. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Jawrkhar maqza lawnmr maq maqza laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a. Ngar ghofler hawr, nawmaf-euq gharduq jawrzar lavsav le ma laer aer nga. Aqmeq. Ngar ghofler hawr nawmaf gharduq jawrzar lavsav le ma jeq. Kuirlaf teudeuq, Yeqsur dawq narhaq luf-eu teudeuq, nymr mirtsaq nae mirtsaq khoertav jawr ngae nae, mq khoertav ngamaf jawrzar Yeqsur janrle shaw-euq mya laer, ngamaf ghofler ngae, har ghofler ngae jawrzar gar jav shaw-euq mya laer yawduq yawcir cir laer yasiq nya laer. Tawvlawr durni, zanrdawq maeq-eu deuq, zanr aqyuif aqtsu deuq jir nawmaf ir jawrduq-aq shiqbuir lanma nae maqbuq ir-a laer, aqyawfmaf jir yasiq nya laer. Nawr tsergeuf nya mae, tserpav nya mae. Zanrsanrkhof lafkhoer jawrluf nar, zanrsanrkhof lafkhoer caw tae luf nar, maeqluf nar, taqpar maeq taqpar caw tae laer aer-eu teu-aq, Yeqsur hageuf-awq. Aqjeq zanrsanrkhof lafkhoer jawr khawf nae nawr Yeqsur hageuf nar, zanrsanrkhof-anr ghaqler-eu mae. Zanrsanrkhof lafkhoer jawr maqpar ngeur-eu mae. Zanrsanrkhof heu nawq nae maqpar taf. Zanr teu-aq nawq nae maqpar taf. Nawr zanr ghaqler shaw nae nawr-aq aqjox pyeuf-ir nga laer aer-eu nar, nawr-aq mq khoertav Aqda Miqyaer-euq irkanr bae jawrkhar zaganq mae laer aer-eu gar bae, nawq gharduq jawrzar lavsav naeq jeq pyeuf mae. Aqmeq. Jawrkhar zaganq mae laer aer-eu heu-aq, bifnaeq luf nga teu-aq yawf lawr. Bifnaeq luf mirnae jav ganq mae laer aer maqnga de. Jav hawr nae bif-eu maqdur ler-a. Jav hawr nae za-eu maqdur ler-a. Zaganq mae laer aer ngar bifluf ghaq jawr-eu mirnae, aqduimaf yur nya-euq nar aqduimaf-euq pyeuflar hawr nae aqduimaf-eu laer javlar-eu beu. Khoermirnae mq khoertav teu Yeqsur bae yur nae Yeqsur bae hageuf nar, aqduimaf gharduq jawrzar lavsav nya-eu nga mq khoertav lawr. Haeq tawvlawr durni mirtsaq heugar jawrkhar zaganq nga de laer, mirtsaq paertsanr jav ganq nga laer heugar nawr tiq nymr tsov nae jawrle-awq laer nawq-anr bae bif ngae, ngar maqpar jawr ma laer aer-eu nar, Nawq-eu jawrhar zar maqpyeuflar nae nawq-eu irkanr laer maqjav lar-eu beu. Nawr geufma laer aer-eu nar nawq-eu jawrzar pyeuflar nae mirtsaq khoertav yawjeq majeq ja-eu ma lawr. Nawq-eu irkanr bitsov lar aer-eu nar, nawq-eu irkanr pyeuflar nae nawq-eu jawrzar laer pyeuflar-eu beu. Heumirnae tawvlawr durni aqduimaf yurtaq-eu laer aer-eu-aq, nymrmi sar nae yasiq nya-eu laer aer-eu-aq, nawr yurtaq nya-eu nar nymrmi sar nae siqnya mae. Ngaq-eu gharduq jawrzar-aq mq khoertav jav-eu ma laer Sanqpaq Yeqsur laeqhmq taq mae laer yawdov dov laer yawcir cir laer aer nya-eu mae. Aqmeq. Yawqha laejae nae, yawqha-euq yawmuiq jeq nae, yawqha yawtsaq yawdawr nae mq khoertav maqdavler nya laer aer-eu baqdanae, yawawq awq laer aqyawf-anr bae jan, Yeqsur bae jan nae taev ya le. Yawqha yawqha zanr lafkhoer nae khanqsaer jaev jaev jawr aryamq maqpar ngeur-aq nymr-aq, ngaq da nymr-anr jawrkhar zaganq mae laer aernar, tiqghaq-anr taef aer maqnga. Zaganq mae laer aer-eu taf, tiqmur tiqmaf-anr taef aer maqnga. Tsawrjeuq tiqjeuq-anr taef aer maqnga. Zaganq mae laer aer-eu nar, har yur nya-eu ghaq-anr, har yur nya-euq tsawrjeuq-anr, har yur nya deuq-anr bae aer taef mae. Miqyaer dawqkawq teu gaqlaq tsawrjeuq-eu zanrsanrkhof-a laer aerluf nga nymr-aq, aqdui aqkaq lafkhoer aqkaq dawq boftaq-euq Miqyaer pardmq teu aqyawfmaf-anr bif-ir nae bi guir haw lawr, bi zmq-ir haw lawr, aqyawfmaf maqzmq-a, maqzmq nya, zmq jir maqzmq nya. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf aqkaq gharduq laer Miqyaer nae biflef-eu dawq pyeuf-a. Aqmeq. Aqduimaf-anr jir kakhof jeq bifnaeq mawf-eu baqdanae, aqduimaf aqkaq jir mq khoertav bilar mawf-eu baqdanae, Miqyaer nae biflef-eu dawq pyeuf-a teu. Nawr yurgeuf nya-euq nar, yawdaef-a de dawq teu lawr. Nawr yurgeuf nya-euq nar, nawq lafkhoer daeflar nae dawq teu yawdaef-a. Nawr maqyurgeuf nya nar, sanqbof taef mae teu, saqor taef mae. Sanqbof pardmq taef mae. Heu mirnae yurgeuf nya-euq nar, mq khoertav aqjeq pyeuflar-eu nga. Tiqdmq dmqlan Yeqsur Miqyaer-euq garkawv, Yeqsur-euq kakhof jeq garkawv boftaq-euq taef-a. Ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni. Heu mirnae yurtaq-eu loq mae. Nawr zanrsanrkhof lafkhoer jawr khawf nae, nawr yurtaq nya-euq nar, nawr hageuf coer, Yeqsur Miqyaer hageuf coer-eu nar, zanrsanrkhof nae maqpar taf-euq jeq pyeuf mae. Zanrsanrkhof lafkhoer jawr khawf nae, zanrsanrkhof heu bae ghaqler shaw-eu jeq pyeuf mae. Heu mirnae aqgar aqjeq zanrsanrkhof lafkhoer jawr khawf nae, aqyawf-anr hageuf jeq loq mae. Jawrzar heu maqza, maqza lawnmr maqza laer ngar nawmaf-anr aernaeq le taef-a laer aer-eu nga. Jawrzar maqpar jav mae de, aqcawq nae yur byan jir-euq mae, byanlar shaw-euq mae, nawmaf yawmuiq jeq mr taqpar jawr, hardaef mawf daef har jawr mawf jawr laer, aqyawf aer le jeq pyeuf nga teu. Nymr-aq bi ya mawf-eu, bi zur mawf-eu, bi yur mawf-eu mirnae, zaganq mae laer aerluf jeq pyeuf-eu teu, tiqjeq-anr taef aer maqngeur, tiqghaq-anr taef aer maqngeur laer, heulof ghaq bif mawf nya. Heu mirnae teugar lafkhoer nae, aqyawf kuirlaf 12 ghaq lafkhoer nae nawmaf lafkhoer cawv-ir tiqghaq anr de laer aer-a laf Yeqsur lawr. Khoerghaq nga laer mar, Yeqsur bae pyur 30 byav nae anqdzaq Yurdav Saqkaqaryov laer kur-aq. Aqyawf teu Yeqsur baeqnan caw tae caw tae Yeqsur dawq narhaq narhaq-aer caw tae khawf nae, Yeqsur teu aqjeq aer nya laer aqyawf maqghov shaw-aq. Yeqsur teu aqkar khof-aq mae laer aer-eu aqyawf maqjan coer-aq, maqhageuf coer-aq. Heu mirnae Yeqsur baeqnan caw tae har caw tae deuq jeq, Yeqsur Yeqsur laer har aer deuq jeq, mq khoertav maqya davler garkawv, nawr aqma uqma nae maqbi baw nar muiqdzaeq nga laer, Yurdav Saqkaqaryov bae aernaeq-aq Yeqsur lawr. Aqyawf ya ir jawrduq-aq aqsurghaq laer Yeqsur maqhageuf coer-eu mirnae, siqbuir lanma mae. Aqgeu deuq-anr dur-ir nga. Zanrdawq maeq-aer deuq, aqyawfmaf ya ir jawrduq ghaq tiqgar taef mae. Heu mirnae zanr taer caw tae caw tae jawrle laf, Yeqsur bae hageuf-awq, Yeqsur bae jan-awq laer aermawf mya. Nawq-euq pyurshuir myawqganq nae nawq-euq smrmuiq smrbaw jeq nae mq khoertav maqle nya. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq nae, nawr janr-eu jeq nae, yawmuiq jeq janr-eu jeq nae, yawmuiq jeq damq-eu jeq nae, jawrgor taq-euq jeq nae, nawq-euq yasiq tsawrganr nae mq khoertav maqle nya laer aermawf mya. Teudeuq bi shafdawr-eu gharduq maqbymr maqbyaev deuq-anr bae aqyawf zmq le aertaq, Miqyaer teu lawr. Maqbymr maqbyaev deuq aqsurghaq nga. Aqyawf taqbae khoerdeuq-anr bae haw, Yeqsur kuirlaf deuq-anr bae haw lawr, ngaqshaq nyaef-eu deuq nar, kawqtaf-eu deuq, smrmuiq aqda maqanr, yasiq tsawrganr jawr anr taq deuq maqanr. Heu mirnae iqnan yagaq-eu laer aer-eu teu-aq, lawr, Miqyaer nae bi gaq-euq jeq pyeuf-aq, Miqyaer nae ngeur nar maqbif naeq nya kakhof jeq laer aer-eu teu-aq, ngar jir maqbymr maqbyaev, ngar jir yawlaeq yawca tiqghaq ma. Tawvlawr khawf nae iqnan-aq, Miqyaer nae kakhof naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui nya. Haleluya. Aqmeq. Yawqha lafkhoer maqanr nar-aq, kakhof jeq teu maqanr nar yawqha maqaer nya le. Heu mirnae nuima tiqpov pan-awq. Nuima larghov pan-anr nae maqngeur nar Yeqsur Miqyaer maqanr lar nya-eu baqdanae, nawr tiqpov pan-anr nae naqbawr tiqpov pan-anr nae narhaq-awq. Nawr hageuf coer mya laer-euq ngeur mya laer aer-eu nar, zanrsanrkhof-anr maqtaf ni zanr-eu lafkhoer baeqler nae nawq-eu jawrduq-aq mq khoertav Yeqsur Miqyaer lavsav taq-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Heu mirnae nyataq tiqgar yawdov dov laer aqjawr par aertaq nga laer aer-eu nar-aq, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 13 bae, Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan-eu tsawrhaq laer-a. Miqyaer-euq Zaqmar-anr yawmuiq yawdawr mrnaeq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Zaqmar-anr dzardzaq sheuqshar guiqlanq shar-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Zaqmar-anr damqnaeq-eu uqduq tanq nymr maqcaevler ni dav-ir tsawrhaq laer maqaer-aq, jan-eu tsawrhaq laer aer-eu mirnae, khoerdeuq-aq yawqha mrshar-eu jeq pyeuf-eu taef beu, yawqha yawmuiq jeq mr gharduq pyeuf-eu taef beu, heu lawrghae nae mq khoertav maqdavler-a laer aer-a de. Heu maqmuiq-a laer aer maqngeur, tawvlawr ya mr heu maqmuiq-a laer aer maqngeur. Tawrni Yeqsur Miqyaer maqya-euq nar, heu mr maqmr-awq ni jeq, mq khoertav maqya le-a, siqbeur lanma ya ir taef mae. Uqter ya ter-eu ghaq, Yeqsur Miqyaer teughaq ter ya hageuf-a. Ngaq yawqha kakhof ghaq laer ter ya hageuf-a. Tawvlawr ghae-euq nar nya taqpar mr jeq heu dawqtawvluf nawq gharduq guiqlanq pyeuf-a. Aqmeq. Mq khoertav laeqhmq yurler-eu gharduq pyeuf-a. Teumirnae, Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq, daef-eu jeq za-euq mae laer aer nga. Daef mqmaq maqbyav zarzir tiqjawr maqpar byov-ir nya-eu daef-eu jeq tiqjawr maqpar shir-eu nga lawq. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer aer nga. Maqpar shir nya mae de, daef-eu khoer maqpar shir nya mae. Saflar heu maqpar shir nya mae laer aer-eu nga lawq. Daef-eu jeq za-euq mae laer aer-eu nar, za-euq mae aernar haeq nymr mirsar nae siqnya nae, nymr mirsar nae ya nae, nymr mirsar nae bifnaeq shaw-euq beu, za-euq mae laer aer mirnae, za-eu mae laer aer-eu nar aqkar ba siqnya nae, aqkar ba za nae, aqkar ba yur gar aer-a, aqkar ba taer bif gar aer-a. Haeq nymr-aq za-euq mae laer aer-eu mirnae, nymr mirsar nae yashaw mya laer, za-euq mae laer nawmaf yasiq ni, ngar nawmaf-anr sanqbof heu bof-anr lef-euq ma. Aqmeq. Bisiq mawf-a. Nawmaf yasiq ni aer nga. Maqsiq ni jawr-eu nar, maqsiq maqduq-aer jawr-eu nar, maqsiq ni jawr, maqsiq maqduq jawr-eu deuq, maqmaq ni jawr-eu deuq, lawr aqgar ir laer maqsiq ni maqduq ni jawr-eu deuq, aqyawfmaf jawrduq aqgar siqbeur lanma taef mae. Nawr maqsiq ni jawr-eu nar, aqjeq mirnae nar Miqyaer dawqkawq teugar lafkhoer yasiq ni aer-eu nar, yawr awv laf laer biftaq-euq jeq pyeuf-eu beu. Tiqjeq maqkhav ler-a, tiqjeq maqzanq ler-a, Yeqsur bae jan-eu baqdanae ya-euq taef mae. Yawqha tiqjeq mr jeq mrshar nae ya maqnga. Khoermirnae nawr maqsiq ni jawr-eu nar iqnan siqduq lar nya paq-aer laejae-awq. Siqduq lar nya paq-aer nuima pan-awq. Nuima ghanrghanr taqpar jawr, uqduq ghanrghanr kawqlanr ghanrghanr taqpar jawr. Yasiq ni ngar nawmaf sanqbof heu bof-anr lef-euq ma laer aer-eu mirnae, aqduimaf yasiq nya, yasiq shaw-euq mirnae, ngaq-euq jawrduq mq khoertav tsov mawf mya laer, jawrzar lavsav mawf mya laer, bi lavsav taq mawf mya laer, ngar of ler nar jawr mawf mya laer, nymr mirsar nae ngar za mawf, za-euq heu ngar siqnya mawf mya laer, Yeqsur Miqyaer teughaq ngaq kakhof-aq nga laer yawdov dov laer ngar siqnya shaw ma laer ghovshaw lar-eu mya laer aer-eu nar, haeq nymr tiqkawv lof-aer guiqlanq shargeuf ma. Aqyawf-anr bae jawrduq bif-eu gharduq, aqduimaf tsawrhaqzaq tiq ghaq nuima tiqsiq maqnar maqtsov-aq. Nuima tiqsiq lafkhoer Saqdaq yawmawr urtaq nar, Yeqsur urle jawrduq maqpar jav le. Saqdaq urtaq-euq mirnae, nuirbof tiqbov lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq nuir taq nar, nuircoeq taq nar, nyataf tiq ghaq nuir lar, nuir arkhanq maqjav-eu beu. Khoermirnae khoerghaq bi nuir mawf nar, khoerghaq taeqtur nae bi caev nae, nyataf tiq ghaq yabi nuir le-a lawr. Aqduimaf bi nuir mawf-eu ghaq bi nuir le-a. Tawvlawr durni nuima heusiq-anr jir nuima tiqsiq maqnar maqtsov mirnae, nuima heusiq Saqdaq nuir taq nar, aqyawf maqcaev nar Yeqsur maqnuir le nya. Yeqsur jan-anr nae hageuf laer aer-eu baqdanae, aqduimaf jan-anr nae hageuf laer aer ghaq maeqboeq nae ya aerdov nga laer aer nga, hageuf laer aer-eu nar lawr. Khoermirnae haqmae nae hageuf laer aer-eu taq nuima lafkhoer jan mirnae dovlar-eu beu, ngar kakhof ghaq jeq yashawr-euq ma laer aer-eu teu, maqjan-euq gar maqaer dov peuq-eu beu, maqduq deuq-aq maqaer dov peuq-eu beu. Khoermirnae siqduq lar-eu ma laer aer nar, iqnan jan-anr nae hageuf nar nawr aqgeu ngae shir khawf nae ngar mq khoertav jawr-eu ma laer yawdov dov laer aer nya-eu mae. Aqjeq mirnae nar, Yeqsur Miqyaer ngar jan-anr nae hageuf-euq beu aernar jirshaw-eu mae. Khoermirnae siqduq lar-eu mya, ghovshaw lar-eu mya laer aer-eu nar-aq, ngaq nae tiqkawv lof-aer hageuf-awq. Jan ma laer hageuf coer mya laer ngar jawrduq bi lavsav mawf mya laer aer-eu nar, mq khoertav jawrduq bi lavsav mawf mya laer aer-eu nar-aq, tsergeuf-awq. Lawr nar, ngaq nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu ma. Ngar maeqhu paw aer-eu ma, nawr aer caw lawq te. Maeqboeq nae dovdov-aer haqmae dawq dovdov-aer aer caw lawq te. Or Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya, nawq nae biflaf-euq kakhof jeq-anr bi ghovshaw naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Or Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Mirtsaq khoertav oe haw shaqzanq mr-eu jeq, darkawq lafyaq tav kamq shir-eu jeq, nawq nae yoerle siq heu dawqtawvluf nae ngaq-euq shaqzanq mr-eu jeq, aqli-euq iqbax dawqtawvluf-anr nawq nae tsiqshawr naeqlaf-awr nae, nawq nae shaqzanq jeq dawqtawvluf-anr bibuq naeqlaf-euq guiqlanq huiqdui dui mya. Or Sanqpaq Yeqsur-or, nawr-aq shirsanr ghaqler hawr smq nan yawf nan-anr ghofdaef lar-eu garkawv jan hawr hageuf ma. Or Sanqpaq Yeqsur-or, aqli-eu nuima lafkhoer nawr jawrle yawq, nawr urle yawq, nawq-anr jawrduq bif ma. Nawq-anr taef uqduq tanq ma, nawr taef kakhof ghaq mae, nawr taef sanqpaq mae laer nuima lafkhoer jan hawr nawq-anr hageuf ma. Or Sanqpaq Yeqsur-or, aqli-eu nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf nawr aqlaf lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya, Sanqpaq Yeqsur-or. Aqmeq. Hae tawvlawr-aer nawr kamq ghaq shaw-euq nar, nawr aqjeq zanrsanrkhof lafkhoer jawr khawf nae ngir, zanrsanrkhof nae nawr maqpar taf. Nawq nae taf-euq ghaq mq khoertav pyeuf-ir-aq. Mq khoertav zanrsanrkhof maqjav de. Zanrsanrkhof maqjav, Kalizaq deuq tiqgar, khofdawq zaqlanr deuq tiqgar laer maqjav. Mq khoertav davle taq yawqghaq nav maernmr lof-aer, Miqyaer-euq zaq taef pyeuf-eu mirnae, teumirnae zanrsanrkhof laer aer-aq mirtsaq khoertav tsawrhaq nae tserbeuq lavdov taq-euq taef-a. Iqnan nawr hageuf-eu nae tsergeuf ma laer aer-eu nar-aq, nymr mirsar nae nawq-eu gharduq aqsur-aq lavsav taq laer, Sanqpaq Yeqsur teu nawq-eu gharduq jawrzar lavsav taq-euq mae laer, ngar harshir ngae ngaq-euq jawrzar mq khoertav jawrle ma laer yawdov dov laer aernya-eu dawq pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mya. Yagaq yawqghaq nav khoertav Yawsanr Miqyaer toeqciv lafkhoer, Yawsanr Miqyaer dawq ngaeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq, bi janrnaeq taq-euq kakhof jeq, bifnaeq taq-euq guiqlanq yawdzanr deuq, Aqda Miqyaer ghawqshaq gaq lafkhoer yawqghaq nav khoertav keuvluf-ur. Aqmeq.